Croeso i chi unwaith eto i lôn y ffrwd y Mangor. A heddiw fel y gwelwch chi, dwi'n eistedd mewn cadar ychydig bach yn wahanol. Tasa ni yn yr Eisteddfod yn Rhegaron heddiw, dyma ddwrnod y cadeirio yn de. Dyna fydde'r seremoni fawr. Cadeirio'r bardd am gampwaith farddonol a'r farddoniaeth hynny yn dilyn y mesurau unigryw sy'n perthyn i ni i'r Cymru. Sef barddoniaeth gynganeddol. Fel y gwelwch chi, dwi heddiw yn eistedd mewn cader genedlaethol. Mae'n gader hardd wedi'i cherfio yn grefftus i hwnt o symudau. Mi allwch chi weld rhywfaint o'r gwaith cerfio sydd yma. Fe gofod ei cherfio i ddweud i gwir gan Eugene van Fletteren. Ffoadur hwnnw o wlad Belg nath hefyd greu y gadair ddi enillwyd gan Heddwyn. A fel y gallwch chi ddyfalu, nid fi enillodd y gadair hon. Fe roddwyd y gadair ddi fel gwobr yn Eisteddfod 1907, a fe roddwyd y gadair hon yn 1918. Mae'n wobr arbennig am gamp arbennig, oherwydd nid pob bardd sy'n gallu cyngeneddu. A hefyd, nid pawb sy'n gallu cynganeddu sydd yn fardd chwaith. Mae ysgrifennu cerdd sy'n cadw'r holl reolau am y cytseiniad yn cyfateb, yr acen yn y lle iawn, osgoi'r holl gamgymeriadau ynglyn â'r odli, a'r proestio, a'r rheol trwm ag ysgafn ac yn y blaen. Mae hynny yn ddefo'i hunan yn dipyn o gamp, ond hyd yn oed wedyn rhaid i'r gwaith fynegu rhywbeth gwerth i ddeud mewn ffordd sy'n ei throi o fod yn ryddiaeth i fod yn farddoniaeth. Felly rhaid i'r un gaiff ennill ac eistedd mewn cadair genedlaethol gyflwyno gwaith gorffenedig cyflawn, heb un nam yn ddefo. Yn y Beibl, dyn ni'n clywed am Iesu'n cael eistedd mewn anrhydedd. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn deud wrthon ni mae fod i'n archoffeiriad perffaith. Rwan, doedd dim cader i'r archoffeiriad yn y deml yn Jerusalem, ond dyn ni darllen am hwn wedi ddoffrymu un abed dros bechodau am byth eisteddodd ar y ddeheulaw Dyw. Mae'n adleisio Psalm 110 lle dyn ni'n darllen, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd, eistedd ar y fynyhelaw, nes i mi wneud y elynion yn droedfainc i ti. Rwan, pam nad oedd cader ar gyfer yr archoffeiriad yn y deml yn Jerusalem? Wel, oherwydd nad oedd gwaith hwnnw byth ar ben. Oedd hwnnw'n cyflwyno a bertheu dros y bobl er mwyn iddyn nhw brofi maddeiant Dyw. Oherwydd medd y Beibl heb waed nid oes maddeiant pechodau. Ond rhyw sut mi oedd pawb yn gwybod nad oedd gwaed anifeiliaid yn ddigon wir i glirio pechodau'r bobl. Rhyw symbol, ac oedd yn gorfod cael ei ailadrodd ddydd ar ôl dydd, oherwydd dydd ar ôl dydd oedd na droseddau newydd oedd angen i maddau. Felly er fod na wahanol ddodrefn yn y deml, llestri sanctaidd, allor yr arogl darth, canwyllbren ac ati, eto doedd na'r un gadair. Doedd y gwaith byth wedi ei orffen. Ond yn awr, roedd Crist, ein harchoffeiriad ni, wedi mynd i mewn i'r gwir gysegr, y gwir deml yn y nefoedd. Ar ôl iddo gyflwyno aberth. A hwnnw yn aberth perffaith, sef ei waed ef ei hun. Oherwydd yn wahanol i chi a fi, doedd gwaed Iesu ddim wedi heintio gan bechod. Mae Pedr yn deud yn ei lythyr cyntaf, gwyddoch nad a phethau llygredig, arian neu air, y prynwyd i chi ryddyd oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwerthfawr waed un oedd fel oen di nam a di fai, sef Crist. Dyma chi aberth oedd yn ddigon i glirio pechod, am fod Iesu yn ddiw ddian. Yn ddiw wedi dod yma i'n byd ni, y gair wedi roi'n gynawd yn wir ddyn ac wedi byw'r bywyd perffaith hwnnw dan ni ddim wedi gallu byw.
a roedd ei aberth o felly'n ddigon i dalu pris pechoder byd i gyd. Felly gallai ddeud y gair rhyfeddol hwnnw wrth farw ar y groes, gorffennoed. Ac yna wedi ddyrchafu i'r nefoedd Eisteddfod ar ddeheulawr tad a'i waith yn orffenedig. O gadewch chi ni fynd yn ôl am funud at y gader hon dwi'n eistedd ynddi. Mae yna ddwy ffordd o fod yn berchen ar gader genedlaethol. Un ffordd ydy bod yn fardd a llunio cerdd sydd yn deilwng ac yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth. Ond ffordd arall o fod yn berchen ar gader o'r fath ydy hetifeddu hi. A dyna sy'n wir am hon. Fy nad ci enillodd hi yn 1918 am gerdd arbennig ysgrifennodd o. Ond flynyddoedd hynny rydw i wedi hetifeddu hi a bellach yng nghadair i ydy hi a mae gennau hawl i eistedd yn ddi. Felly mae Paul yn deud peth rhyfeddol yn wir am y rhai sy'n credu yn Iesu. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef yn gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. Mae cader i ni yn y nefoedd, nid trwy ni i hennill, ond trwy ni i hetifeddu. Mae Paul eto yn deud, ynddo ef hefyd rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth. Nid yn bod ni wedi gwneud unrhyw beth i'w heiddi. Mae'r cyfan yn dod trwy'r ras Dyw. A'r cwbl da ni'n gorfod i wneud ydy derbyn yr etifeddiaeth trwy ffydd. Yr un modd ag ygnesunau dderbyn y gader hon, heb wneud unrhyw beth i'w heiddi. Dyna pam fod y Cristion yn berson fedr obeithio beth bynnag sy'n digwydd. Mae Pedr eto yn deud, o'i fawr dregaredd, fe barodd ef i'n genyn i o'r newydd i obaith bywiol drwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth fy meirw, i etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chi. Dos a ddim cadeirio yn rhegaron heddiw. Gobeithio bydd na ymhen y flwyddyn. Ond dwi'n gwybod fod na gadeirio rhyw ddydd yn y nefoedd i bawb sydd trwy ffydd yn pwyso ar addewid sicr Dyw. Gadewch chi ni weddio. O arglwyddyn Dyw, da ni yn sywyddoli'n weth eto bore yma nad oes dim modd y gallwn ni heddi nefoedd. Fedrwn ni byth wneud digon i wneud i fyny am y ffordd da ni wedi crwydro oddi wrth y lwybred i. Ond diolch i ti o ddewn tad fod Iesu wedi gwneud digon. I fod o wedi cyflawn i'r holl amodau ac wedi cyflwyno aberth digonol hyd yn oed i ddelio â'n beie ni. A da ni'n gofyn o ddewn tad felly heddiw ar ni eto gael y ffydd honno sydd yn sail i obaith sicr rhyw ddydd y cawn ni eistedd gyda Christ yn y nefolion leoedd. Amen. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau a chael bendith trwy'r myfyrdod yr wythnos yma. Bydd na ddim un yfory ond y syl, ymunwch efo ni ar gyfer yn hoedfa os fedrwch chi o Gapel y Ffynnon. Mi fydd yr oedfa unwaith eto fyny ar yn sianel YouTube. Wel, profwch fendith Dyw heddiw bob un ohonoch.